Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam. Inta ibasa ti Matthew Kapitulo 19, versikulo 14. Palubusan nyo dagiti ubbi nga umay kanya, kinuna ni Jesus. Diyo paritan ida, tadagiti kas kadakwada, ti agtagikwa iti pagarian ti langit. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Ay di na, gumatangak man itilakom nga asukar ken asen. Mano akilo ti alaan nyo aya? Nasaya ata naranaan kayo ditoy. Sika bakit? Nay, apa yan, Barok? Makaunget kan samay. Talaga? Nagkuna kada kayo, abasta kayo latan agpukan iti kayo iti masakupan mi abantay? Ay kwa, impakadakmat ka ni nanang mo kat uwan ko na namat. No iso, when? Ngam no sak, saan? Ha? Tangay pinagbalin nyo mat atabla dagiti talo po unti kayo apinukan nyo. Agbayad kayong harod. Sige. Di ka agdanag, Mark. Taagbayad kami numanuti kunam. 5,000 pesos titunggal poon. Anya? Nanang, apay nga intulok yo anapan nagpukan iti kayo dagita atat tao dita masakupan tayo, ha? Pudno nga daimbaga ni ikit mo adalya kanyak. Ngamawan mo ti husto nagtulagan me no kaano nga aldaw nga agpukan da. Ken numano ti alaan da pinuunti kayo sadyay. Matlagayam. Ngam apay anapan nagpukan da Eric. Ha? Apay? Pinagsasawak ni bakit dalya iti tersena ni Manang Dina. Anya? Napanda nagpukan iti kayo iti bantay. Isungim bagak abayadan da. Ay, di pa'y ket din adda maibaga kanyak ni ikit mo adalya. Awan ikit-ikit kanyak no may papan iti kwarta. Pagkwartahan ti kayo. Ay, hunay kan anak ko. Di mo lakat binaybayan mo tan. Grabe mo't gayam ni Manong Mark no iso ti makaungot, auntie. Nairwama kon iti kasjay nga ugali na. Basit labanag agpudutan. Uray bakit wenno lakay. No adda basit akam malim. Agungutan adagos. Nakigtutak pa'y. Kasjay gayam at talaga ti ugali na. Ay wen, managpungpong tutday jay akaanakak. Kinapudno na. Danda ni amin samot akabagyan nakat nakaapanan. Apay ngay akasta. Kat kanayon mo't amakimisa. Ay, day tangarod ti babalawan ni Eric kankwana. Amo na ti makimisa. Ang di namot amo abaliwan ti madi nga ugali na. Man nakiapalat ta. Ay, nadismayaak pa yan kankwana. Gapo iti kasjay nga inaramid na. Hay, pakitang tao lagayam ako nada. Anya? Pabayadan na iti 5,000 pesos ti maysa, nana? Ay, kasta nga rod tinakunana. Da, unay matan ti ugali da dya tao? Mukhang pera talaga. Bayamon, anak ko. Siyakon ti makamo. Inak to kasarita. Bareng ano, bawasan na tinaibagana. Anya? Ay, adamot ngamin kamalik. Taimbaon kayo latan, anapan nangala iti kayo, iti bantay da. Jak man la inim tuod, no talaga asi papalubos da mangala tayo, iti kayo da. Ti kunayog it dinanang. Manang gundaway da dya amark. Agpakbaka asi aken ka, Barok. Awan kwartame. No mabalin, bawasam ko mati presyom kadagiti kayo a pinukan me. Awan ti bawas na ikit. 5,000 ti may sa apuon. Basulyo ah! Apay ngamin adi kay nagpakada, sakbay ang nagpukan kayo. Ay. Sige. Tapno di yumat ko na. Uray ilibrik kada kayo ti may sa apuon. Ay, agyaman akno kasta, Barok. Bayam, tasaan ton ama ulit pa iti inaramid may.
No adda kayat yung nga alaan, agpakada kayo pa'y nga umuna, ha? Ikit? Wen barok. Aklunak abidot ko. Tanagtalag ak tumat ngamin unay. Oh, at iti 2,000 pesos, nanang. 5,000 lang timbayad ni Ikit. Mao din to kanong tidaduma. Kasta ka di. Alaak ti 3,000. Naimbag lang at damot ibulbulsak. Ay, malamod to nga rudon dayta. Ang nakasukat ka mo. Sa dino nga iti papanam. Nalipatan nyo ka din. Domingo ita. Inak makimisa. Wen gayam anya. Ay, nalipatak mo ti aldaw ita. O sige, inakon. Masapak ang makasangpat iti simbaan. Wen, sige. Inka nga rudon. Ang mga nuwala daw kapay. Nagagat amapan makimisa ti anak ko. Ngam narumwar iti simbaan. Sabalin ti ugali na. Nalaing pa yun amakiapa. Aldaw ti Domingo ita, di ka kadimapan makimisa, Eric? Masadutak. Hintay makimisa, di na. Wan manong Mark. Sumaruno kami to. Sino tayo dyan, di na? Ni manong Mark, di mo mat ngamin tinalyaw. Awan babay na dyan tao. Tapos school darupan. Kundi misa. Idin to ta, nagmadimot ugali na. Iso pa ikit diti makagapo. No apay jak mapan makimismisa. Mapusurak lang. Anya? At ayamot tinamati iti Diyos. Akas diti ugali na. Oh, pakpakawan. Anya ti ko nam, Eric. Mark. Anya ti bagbagam, ha? Kuha, Mark. Asino ay ati mangirugrugi iti san anasayat? San ay ada kayo, ha? Pangaasiyo. Di kay kumaagapa adwa. Pangaasiyo. Panawan kayo pa. Sige. Santa pa analpas, Eric! Di na. Ada ka no pamisan ni Apo Padi iti balay ti kalugaran tayo di talaod. Dumaray tayo mata. Wan, ada. Ngam saan ka no amatuloy ita? Kastaya. Sapay nakasukat akon. Asino tinagkunaasaan na matuloy? Ni Eric, iso nga agsubli ka laangan. Agawid ka laangan. Ay, sayang. Kunak no matuloy ita. Isumot nga minti imbaga kanyak idi ni Padre. Awan, saan ka no amatuloy? Sige nga, Rod. Agawid akon. Saan apod no ti imbagakan ka ni Dina? Natuloy ti pamisa da. Anya? No kasta, inulbudang nakday ja adina. Nasabat ko pa'y nga rod ni Padre Rico, kataw-awisan nak. Anya? Kunada amapanta ka no, ta imbitado ti amin akayat na amapan. Makitak tulang day ja adina tapag sasawak. Agtanang ka kumamot, Mark. Saan aday tati, saan tayo apagkikinnaawatan? Basta, pagsasawak day ja adina, inton masabat ko. Nasayata nagkita tamutlangan ditoy, Eric. Namuak ti makagapo, no apay alikliklikan dakitan. Mark, ubing ka pa'y lang no pamati iti Diyos ti pagsasaritaan. Anya? Sana rong nga mainayon ka kadagiti nataenganan iti pamati. Ngamin, makadadael ka lang. Makuna nga ubing ka iti sursuro iti apo. O sige, Jack ipilit ti mainayon iti grupo yo. No ti pamati yo, kat sa anak ama ikari iti Diyos. Gapot ako na yung nga ubingak pailaeng. Makamu kayo. No kasta. Si mardengan ni Mark amakimisa. Huwag nanang. Nasayat mat, tapnawanan ti kagurgurak ijay. Anya? Nadlaw na ngamin asa na kaya tagiti kakadwami iti grupo. Di na pagan akasarsarita, agas iti sigod. Ay, ang mga no nakarkaro nga agbalin adakas ti ugali na no kasta. Makaamumutan iti biyag na Sana kaskin kwa na ti maikari iti Diyos nanang.
Eric. Kas jay tinakunana anamate? Nalaing ang makiapa? Dandani amin kamin samot na nakakasinsin na kat inapa na. Ay, bayan nyo lako man ati Diyos ti makaamo amang ipaaykan kwa na iti maitotop asupapak ti aramid na. Kaya't mo't lang dagiti kakadwami. Apo manawon iti grupo mi, deja amark. Hindi kat makiramraman iti grupo mi. Naggalas to ugali na. Madlaw ko kat kurang kayo ti maysa, Eric. Padre, Ayan ni Mark. Apay nga awan iti grupo yo. no may papan ka ni Mark, Padre. Ladingitan mi nga ibaga. Sana may parbeng arumaman iti grupo mi. Ken, sana may parbeng umay dito'y Padre. Taapay, Mart. Ubing pa'y lang ti pamati na. Di na maawatan ti sasao ti Diyos. Anya? Kinapudno na. Agpilit nga umay dito eh. Imbagami asan ang matuloy ti panang misa yo ita. Tapno saan lang nga umay. Apay ngay. Sana ron ba nga may nayon kada tayo ti kaskin kwa na. Dadaulin na lang ti panagkakadwa tayo. Gapo iti naalas nga ugali na. Man nakiapa, Padre. Ala, adan to ilawlawag ko kada kayo. Kalpasan ti misa, Eric. Sige, Padre. Si dadaan kami adumag iti anyaman nga ipalawag mo kada kami. Kayat ko nga ibaga kada kayo, Eric. At ayat ti Diyos, kat saan lang para kadagiti nalintag at tao. Padre. Iswasan tayo kumaparitan dagiti kaski ni Mark, no kayat dati makitabuno. Uwan, Padre. Nakunayo nga ubing pailang ti pamati ni Mark, no maidilig kada tayo. Nga mibagak daytoy kada kayo. Diyo paritan ida, tadagiti kas kadakwada ti agtagikwa, iti pagarian ti langit. Kasano dayto yan? Sapay nagapa kayon samat kan ni Mark. Pudno din na. Masurunak kami. Tinasayaat. Umasidig ka kunkwana. Ta ibagam ang nagbidot ka laang gayam iti imbagam kunkwana idi. Kwa. Mabalin ka din oras si kanti umasidag kan kwa na amang ibaga. Mabainak sikan Tagkasinsin kayo mo't. Talaga mabainak. Gapotasyak mo't nagpaisot nagkamali. Iturturod ko to umasidag kan kwa na. Day tati kasayaatan nga aramidam, Eric. Kasanukan ngay, Mark. Paritan da kamot gayam ang makimisa ijay. Masurunak? Kunamlan asino damat a perpekto a tao? Day tangamin ugalim no maminsan. Nalakaka ang makaunget. Gapulang iti dayta? Ibagadan nga ubing ti pamatik? Ha? Isuda git diya. Isuda ti ubing ti pamati da. Ngamin, gapulang iti dayta akam malik. Kinid nganda kon. Ne, ada tao, Mark. Da kayon ti mangilukat, nana. Apay ngay may kadito'y balay, Eric. Mabainak ko mga umay ngam inturturod kon Mark. Anya ti bagam? Kaya't ko to umaagki daw iti pamakawan. Namiris ko itang tibidot ko. Kat, anya ita? Mark, ibabawig ti imbaga kon ka idi. Nga ubing pa iti pamatim. Pakawanan na ko ma. Kat sapay la ko ma. Tagsubli kamot langan nga umay makimisa. Ala, tangay nagkid daw ka kanyak iti pamakawan. Pakawanan ka, Eric. Agamanak Mark ha. Ika rin ma. Umay kan makimisa intong Domingo. Sige, umayak, Eric. Nasayat no kasta. Kat sapay la ko matamanipod ita. Ag kinaawatan ta na duwa Mark. Ay, kat, uwan na. Mark, at gayam ti 5,000 pesos. Bayada kong ti balance ko kan ka. Saanan, Eric? Idulin mo day ta kwarta. Jakon pabayadan ti balance mo kanyak. Ha? Basta di yun ulitin ti agpukan adi kay nagpakada, No, da kayat yo, ipakada yun nasayaat. Tapno maliklikan ti ditay pagkikinaawatan. Uwan Mark, kat agyaman ang unay no kasta.
Di kay parita na dumawat iti kayo. Kastamot ajak pabayadan. Nulakid di taramatan nyo iti balay yo. Hanggang no ilako yo, ay, daytan ti sana mabalin. Ikarik, saan to na maulit ti amin, Mark? Una na iti Santiago, Kapitulo 2, versikulo 14. Kakabsat ko, anya ti magungguna ti agkuna, nga adda pamati na, no di namat ipakita kadagiti aramid na. Saan na ka maisalakan ti kasta a pamati. Papagayam, ditaan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.